Asapunika taler majeng sesuunan Ida Betara, Ida Dané sinareng sami, Ida sesuunan sami jagi. Mangda prasida taler, mangda nénten wénten sami sapan.